Apra sika dugo Phan nili kardom nang bajir po kardom nili nali tum Phan pini isi lamjir nang kewan pike long i Millick lapen ROJONI baby tuma kaya alamjir tangte non bangay alamjir le ching pontulo nang oiko pini ke tum anniversary lo nang ning do boko 28 March 2022 pini an ke ningkan isi ke choklo ko nang ni kaya long ke bang apot nang churo lo ko nang son kachin kime nang ning kime kene na hokta longdam thaya velo ko lapen ito makai kita reng dok reng nile dudun pamina arna mehirjume padowerna ito malong labangso alamjir nili Phan kilo bangpu thare long in Millick lasi kechok silongan dokok protein litum nili Phan dia pusi Ning chethelo lapen litum labangso alamjir karju pen arjume sen protein like comment pi ignon lapen channel subscribe kilang pada subscribe ignon anko nang share pi thik na kardom